We pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God, That we be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Tukin, balayan nami tuburan, balayan na inaus mo, balayan na pinili mo, balayan mo o Ginoo, keka ng pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. Kilagyuning igpaampo ning anak ampo ning banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ni ginutamong Yesu Kristo ing lugod ning Dios at ing pamakyagom ning banal a Espiritu mantabe kay kayungan. At keka antimori. Kaluguran kong kapatad, bayo tayo pagmasusyan iting maulang misteryo ning lugod ng Kristo, ganakantala pamot pagkalungkutan din kay katamong kasalanan, at aduan tamo king Dios sing patawara na katamo at layon pasiknangan. Ginong Jesus, ikang dinatang bantipunan mula ring bansa, king kapayapan ning kayaryaning Dios, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang daratang king amano at sakramento, ban pasiknangan mo kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya kambening kaligtasan para king banal abalayan mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo'y dala na katamongan sana, king bie alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oig pa, king misteryo ning anak mong kalulu ampon makapako, biryan mo kaming mibandi, karing sablang mangaya pabage. Emiya sana pitatakutan ing kakaluluan ating krus, ban ayatad miya karing kapatad mi, ing masayang balita ning bayong bie. Itiadwan mi keka o Dios, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibiyempon magari kambe mo king kameto nga ning banalay Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Genesis. Mekola ring lalaki at mintala king meto nga lugal nung nure ababatyawan isodoma. Kaya berey Abraham antabayana nala. Ngana ning Ginoo king lubna. Ilihim kuwari kang Abraham, ing malapit ko ng gawan ngening malapit ning maging meto nga bansang maragul. At kaya raatagpuan ding sablang bansa, ketiking yato ing karelang ikasaplala. Pinili ke, baniya tadlaring anak na ning lahi na king pamanupad, karing utos ko, kapamilataning pamanyapat do, king matulid at king karapat dapat. Tuparan ko naman kaniti, ing pangako ko keya. Kanita nga na ning Ginoo kang Abraham, tutong dakal ing sumbong laban king Sodoma at Gomorra, at tutong maragul ing karelang kasalanan. Kailangan ko lang puntalan, ban abalo, nung tutupin o ali, ing sumbong dakanako laban karela. Mintala ring lalaki king Sodoma, kabang manatili yang makatalakad, i Abraham, arapana ning Ginoo at ngana. Tutupin kayang lipulan yula ring tao, at idami patiring alang kasalanan karing ating kasalanan. Nung sakaling ating 50 kataong alang kasalanan, king syudad, sintangan niya pa kaya ang syudad o patawaran niya, pauli radetang 50 katao nga tsukarin? Mabayat yang daptan ingantikan niyan, eye pabostan mate, ingalang kasalanan, kaya benaning ating kasalanan. Pakipanteye wari, ingalang kasalanan,
king ating kasalanan, e sukat mapalyari ingantikan yan. Gawa ne manwaring e matulid ingukom, ning mabilog ayato, nga nang mekibat ning Ginoo. Nung manakit kong 50 katao ngalang kasalanan, king syudad ning Sodoma, e kesintangan, alang-alang karela. Migsalita yang pasibayo Abraham. Mga ngangas kong magsalitang pasibayo ke kayo, Ginoo ko. Mistula ko mong alikabok at abo. Ano mong kulang lang 50 reng tao nga lang kasalanan. Sintangan niya pakanita ing syudad pauli ring 5. Pakibat ning Ginoo. Eke sintangan nung manakit kong 45 alang kasalanan ka rin. Sindo na pang Abraham impamagsalita na. Ono mong 40 ring alang kasalanan? Pekibat ning Ginoo. Eko'y balawos impamanyintang alang-alang karing 40. Kanita nga ng Abraham, e kayo sana mimimwao Ginoo ko, nung magsalita ko pa. Ono mong 30 ring alang kasalanan ka rin. Pekibat ng Ginoo, e ako'y balawos impamanyintang, nung sakaling manakit kong 30 kataong alang kasalanan. Migsalita ya pa'y Abraham, mangangas na ako na naman magsalita. Ono mo nga 20, nga nang mekibat ning Ginoo. E ko la pamurin sintangan alang-alang kareting 20. Sindo na pang Abraham, impamagsalita na. E kayo sa mimimwa ka na ako, nung sakaling katatawlyan, sabyan kong magkang atin mong 10 kataong alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginoo, eke sintangan alang-alang kareting 10. Mekoya ing Ginoo, kay bat nang mayaring mekipagsalita kang Abraham. At i Abraham naman, minuli ne. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing Ginoo, maganakaya at malunusan. Ing Ginoo, maganakaya at malunusan. Purian mi ing Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangataw. Purian mi lagyo ng banal. O kaladwa ko, ing Ginoo kaya kayang purian, sablang kaya kang pepanabang, emo sana kakalingwan. Ing Ginoo, maganakaya at malunusan. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at king sabla kong sakit, pakayapan nako. King kamatayan, kakabos nako. Ing lugod na't lunos, pagkadob na kanako. Ing Ginoo, maganakaya at malunusan. Malunusan niya at malam ing Ginoo, iya agad mimimwa, at tapat ing lugod na. Iya tatanamwa kenuman, o mwa mo sanang alang kapupusan. Ing Ginoo, maganakaya at malunusan. E nakatamo papatulan, agpangking depat tamong kasalanan, ni ablasanan man agpangkaring kaya katamong dewakan at kamalian. Nung makanano yakata sing banwa king yato, makanyan kalawak, ing lugod na karetang makitakot kaya. Ing Ginoo, maganakaya at malunusan.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Magsalita ka, O Ginoo, makirandam ya ing alipan mo, at yu atilo keka ing amanong babyebye alang angga. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing ginuman tabe yake kayo, At keka antimuri, pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. ligaya keka, O Ginoo. Panakit ng Jesus karing tutong dakalataong makapadurot keya, inutos na karing alagad na king magsadyanong lumipat king kangat bang pampang. Lepita nening meto nga eskriba at nga na keya, maestro, makasadya kong tuki keka, nuka manmunta. Nga nang may kibat Jesus kaya, di nga sunggubat atin lang lunggang pisuluran, at di ngayo patin lang sale ulyan. Dapot ing anak ning tao walayang mang api tuturan o api pagpainawan. Ing metong naman karing kay ang alagad nga na, Ginoo, malyari ko pong muli pa mo, baki ang ipakutkot itata ko. Dapot Jesus nga nang sinabi kaya, tuki ka kanako, at pabren mo na karing mete, ing pamangutkot karing karelang mete. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita, ning Ginoo. Kapurian keka, O Kristo. Maya paluni sabak po kay kayungan. Biblical scholars call the gospel passage we have heard today as the cost of discipleship. Pero kung gagamitin po natin yon, parang napakabigat pakinggan. Parang napakahirap sumunod sa Panginoong Jesucristo. Kanya naman po, for our reflection today, I would like to call this gospel, this particular account, as the essentials of discipleship. Ano ang kailangan natin para tayo'y makasunod sa ating Panginoon? Two words that I would like to reflect today. Una, intention. Intention. At ikalawa, motivation. First, the intention. In the gospel, we have heard that a scribe and the disciple of Jesus approach Him. Nilapitan nila ang Panginoon. At ang eskriba at ang disipulo, meron silang gusto sa Panginoon. Ang sabi nila, gusto po naming sumama sa inyo. We want to be your disciple. They express their intention of becoming disciple. And how noble of them to express their intention of becoming disciples of Jesus. Pero tignan niyo po kung ano ang naging reception ng Panginoon sa dalawang lumapit sa Kanya. Una, dito sa eskriba, gusto ko pong sumunod sa inyo. At sabi ng Panginoon, ang mga asong gubat, meron silang tahanan. Ang mga ibon, meron silang nest. But the Son of Man is nowhere to lay His head. Alayang mang pipagpainawan. King mumunang lawe, bala mo ane po ka negatibo. Parang sinisira ng Panginoon ang loob nitong eskriba. Pero sa katotohanan po, hindi naman sinisira ng Panginoon ang loob ng eskriba, kung hindi sinasabi lang niya kung ano ang sinusundan niya sa Panginoon. So, Jesus, in telling this scribe his situation and his lifestyle,
is presenting to him what following is all about. At ikalawa naman po, doon sa disipulo na lumapit sa kanya, gusto ko pong sumunod sa inyo, pero hayaan niyo munang mailibing ko ang tatay ko. At ano pong sabi ng Panginoon? Sumunod ka na sa akin at hayaan mong ilibing ng patay ang kanilang mga patay. Ano pong sinasabi ni Jesus doon? Iwan mo ang pamilya mo, talikuran mo ang pamilya mo? Isn't it Jesus is telling us to love your father, love your mother, honor your father, honor your mother. But how come Jesus is telling us this? Well, Jesus, in presenting to us His life, His lifestyle, His priorities, is giving us the right motivation in discipleship. Because the intention is already there. Nandun na yung pagnanasa nila na sumunod sa Panginoon. But a right motivation is needed for them to sustain their intention of becoming disciple of the Lord. Ano po ba ang pinagkaiba ng dalawa? Intention, you are conscious of what you want in your life. Alam mo sa sarili mo kung ano ang gusto mo. But motivation is the fire that will help us sustain our intention. And together, intention and motivation, we can become faithful disciples of the Lord. Pagiging tapat na tagasunod, disipulo ng Panginoon. Dahil hindi naman natin gusto na manatili tayo bilang mga intentional disciples. Dahil kapag dumating na ang mga mabibigat na pagsubok sa buhay natin, alang-alang sa pinaniniwalaan natin at pinaninindigan natin, baka uurong na tayo, baka aayaw na tayo. But when if we intend and we are properly motivated, then our faithfulness in following Jesus will come from our relationship with Him. Kahapon po, ipinagdiwang natin ang kapistahan ni San Pedro at ni San Pablo. At napakahirap pong tularan ang kanilang buhay kung ang titignan lang natin ay kung paano sila namatay para sa pananampalataya. But, if we will look at their lives, their intention and their motivation, up to the end, they remain faithful to the Lord. And giving up their life for the sake of the gospel is not a punishment, but a reward for them. Why? Because we go back to their intention and their motivation. Kanya naman po, ngayong araw na ito, at sa darating na linggong ito, perhaps it is good to reflect upon, Lord, we want to follow you. But the Lord is presenting to us the cross. This is part of following me. Suffering is part of following me. Now, are we properly motivated by the cross? Because if so, congratulations, you are a faithful disciple of Christ. Amen. Talakad tamo po. Oig paming at syubanwa, mapamirait kami at mapamiru, emi tutunggen maulagayng biemi, nunayanti kay waring anak amamyalungan kaniti, mipnung kababan ngaming manalangin keka, Ginoo, malunos ka ke kami. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para King Papa at ding Obispo, kapilan man sa elatatakot, antimoring propeta King Minuna, King Pamipasyagda, King Katutuan, at matatagdeng tarian, ingkawan, ami pagkatiwala, King Karelang pamaningat. Ipanalangin taking Ginoo.
Ginoo, malunos ka kay kami. Para karing politiko, ituknang dana sa ingkarelang makatuwang komedya, tuknang mangulisak kahangalangan, ban aloko ring taong emaniwala karela, at ipasyagda ing likas sa katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. Para karing magrinlang karing tao king palengki at no karin man. Isipan dasa ng malalam ing nung alo koroman ding tao, kapilan man ere amalik mata ing Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. Para kaya katangan, dasnan tasa ng atalus, kingi Kristo, mabibiyaya busal tamo, at timbangan tala ring sa blatang pangimot, agpangking debino ng pipamarisan, agpang king kaya katang maluka at makatawong pamisip. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. Ngeni, adwanta mo po ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kay kami. O igpaming at syubanwa, dininan mong inspirasyon, ding tune propeta ban iturura ke kaming katutuan. Kay bat, tinubod ming kabubugtungan mong anak ban iturune ke kaming dalan painturo ke ka. Pagkaluban mo ke sanang sa patakabyasnan, tuki king karelang dalan at turo. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kingdom at me, daralami, ayining kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi. Balang paninap, pangis nawami, balang isipan at daptan, balang kapurya at kapagnasan, balang lugod at pakamal. Kingdom at mi daralami, ayining kekeng sarili. Baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa ngaduan mi. Manalangin kayo kaluguran kong kapatad, baning kay katamong daon, matanggapla, arapaning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo, itindaon ka rin gamat mo. King ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna. King ikasaplala, tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, sa igpami, ikay malugod babiye bunga ka ring sakramento mo. Pagkalub mo sana kinging kasuywan mi keka, maging karapat dapat ka ring banal mong kalam. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inginu, mantabeya ke kayo, At keka antimore, itas yula ring puso yu. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ingpuryan ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o ginuba na laigpa, Diyos sa malugod ampon maganaka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pagmasusyan ming mipnong luguding kamatayan na, papasyag miking mabye kasal pantayanan ning pamanyubli ng mebye, at panenayan mi kambening matibe kapanaligan, ing panyatang ng mipnong ligaya king kawakasan ning panahon, ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa,
daralit ming ligaya mo, at alangtok ng ngamingang pupuri. Banal, banal, banal ginin Diyos ning upaya, mitmuyeng banwat inyato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, nuwan niya indaratang king lagyuning Ginoo, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pining banaloig pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog may ng espiritu mo, timoing titipang ambon karetingayin may, ban pabanalana at para ke kami, gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo nakus ang lubdinaw ning bienaking pamaylas sampon kamataya na kinuha ning tinape, pepasalamata na kat pinuri, piraso na ing tinape, dinwang naiti karing disipulo na at ngana, kunan yaiti, ikayungan at mangan kayo kaniti, uling itiing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan kinwaning kalis, pasibayo, pepasalamata na kat pinuri, at dinwang na iti karing disipulo na at ngana, kunan iti kayungan at minum kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon na langanggang tipan, amibubu para ke kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, anting pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteka, Kristo sinubli kang mebye, Kristo datang kang pasibayo, king kawakasa ning panawon. Inyang ngeni gaganakan miyo mapamakalulungig paing kamatayan ng pompamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon miya kaya kay ting tinape ning biyating kalis ning alanganggang kaligtasan, layon ming pasalamatan kaya kaing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, at di kami ngan sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay espiritu. Ganakan meo ay paing banal kapulungan mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod, kambe ng Leo ing papami, Florentino ing obispumi, ding sablang pari, diakono, ding sablang susuyo, king banal abalayan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa king pihong kapanayan ding pamanyubling mebye. Idala mula ding sablang meango na beking pakalulu mo, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biyalanangga, ban kaya benang Mariang Birhenin doning Diyos, sa nusay ng esposo na, kaya bering apostola ding sablang banal, amibye kalugod-lugod ke kaking kabanding panahon, apuryan ampon apaligayan da kasana, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, kagom ning banal espiritu, pupuryan dakat parangalan manggaman, king alang angga. Amen. Ngayon ikaluguran kong kapatad, anting metong tamo pong pamilya, at inipon ning metong nga malugodaig pa, mausta mo kaya karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipami At syubanwa misamba yaing lagyo mo. Datanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti sulip antibanwa, mi pamintuan ing loob mo. Ingka kanan mi King Aldo, ibye mo ke kami King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke
Kareng mikasala ke kami, mga emuke paisaul kintukso, nunei kabusking marok. Ikabos mo kami king sablang marok o igpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasawpaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kami nga lang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pompag sa mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos ming i Hesu Kristo. Uling ke kaing kayarian at ing kayupayan ang ponyeng ligaya, manggaman king alangang O Diyos, sa igpaming ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, nun pansinan mo ing kasalpantayanan ing banalakapulungan mo, layon pamayapan ang pompisan metongan megpangking kaburian mo, ikang mabibiyempon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabes samparati ke kayungan. At keka antimorin. Matulata mo pong ipakiting mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po ke kayungan. Peace be with you. Kordero ni Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibe mo ke kami, ing kapayapan. Kaluguran kong kapatad nyo yung kordero ning Diyos, nyo yung milalako king kasalanan ning yato, nuwala ring mayaos king apunan ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing Ginoo, yang pastol ko, yang mangat mo, king kakulangan ko, kapilan man, ku kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Papagpainawan ako, king malabong adikot, king maglapo adanum, karin ako tatayran, yaing pastol ko, yaing Ginoo ko, yakabod, ing bandi ko. Ing Ginoo, yang pastol ko, yang mangat mo, king kakulangan ko, kapilan man, ku kagisanan uling sabla, kaya manibatan.
Manalangin tamo. O Ginoo, ing banal na sakripisyong dinaw na tinggap mi, pasulungan na sana ing biyemi, king pamakyagum mi ke kaking alangkupas sa lugod, makapalto kami sana karing bungang mandatila kapilanman, mamunga sanang mayap kapilanman ing pamibiyebiyemi, itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo, mantabeya ke kayo, At keka antimorin. at ing mayupayang Ginong Dios, bendisyonan na kayo. Ingig pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, umeko ngeniking kapayapan, banluguran at suyuan niya ing Dios. Salamat kin Diyos. Maya payabak po kay kayungan. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang.